Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Nɛr malä kɛ nhiam kä nasin kɔn di liŋ gɛ ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ben nuŋ yɛmɛ, update kɛ kui̱ri kɛ mɛn tuɔɔk rɛy wec kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir County. Tëë kɛ ruany ti cia liŋ online, ti cia post, ti cia ruany ti di̱t cia kɛ lat kɛ kui̱ kumɛ SSPDF, lat kɛ jɛn ɣöö ikɛn cikɛ wä kɛ rɛy yiëër wä kɛn kä Nasir, i̱ ca kɛ pal wä. I̱ ci lɔ Nuɛr kɛ pal wä kɛ rɛy yiëër. La jiɛc in bo̱r duŋ lɔkä. I̱ ci kɛn kumɛ SSPDF i̱ ca kɛ lor diɛw jɛ, cia ruac cia jɛ liŋ ni ɣöö ca gɔ̱r i̱ ca kɛ lor. Ca kɛ lor, i̱ ci lɔcdiɛn tɛth kɔ ca kɛ lor lɔ Nuɛr, jiɛc in bo̱r kä lɔ Nuɛr. Ɛn nɔmɔ jɛn go̱r mɔ ɛn ɣöö bi kɔn lat gua̱a̱th ɛmɛ. Tëëkɛ ruacni ti dɔ̱ŋ ci nath a cup thi̱n mi dɔ̱ŋ guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi kɛn community bi kɛn a da̱a̱k. Ɛn a duŋni ɣöö ci na pɛth alo̱ŋ nɛy ti ŋuan kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ dee kɛn lat kɛ jɛ kɔn online. Bɛ jiök kɛ nhiam kɛn kɔn wä thi̱n bɛ jɛ lat jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Thilɛ clear information mi ca liŋ kɛ jiɛc ɛn bo̱r, a ci raan bo̱o̱ kä conclusion ɛn ɣöö i̱ ca SSPDF i̱ ca jɛ gueny ɛ ŋuɛ̈ni lɔ Nuɛr. Nɔmɔ ɛ jɔw mi ci ɣɔt ɛ lot, la SSPDF ŋäc kɔn mi ci kɛn lät kɛnɛ kɔn kɛ ruɔ̱n 2023. Gua̱a̱th ëë cikɛ Nuɛɛri ci kɛn kɛ näk, kɛ näk in di̱i̱t. Ɛnɔ. Ci kɛn kɛ genocide kɛ December 15, 2013. Ŋäc kɔn ko̱ridan ëë ci Nuɛɛri jɛ tɛr. Ŋuɛ̈ni Nuɛɛri rɛy ro̱o̱l Nuɛɛri kɛɛliw. Ɛnɔ. Ɛn tämɛ mi ci nɛmɛ cɛ rɔɔdɛ tok kɛ ta̱a̱ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ mɛ. Mi ci kumɛ SSPDF mi ci kɛn naath ci kɛn kɛ ma̱a̱k ɔ kä Fangak, kä Nasir, kɛn Ulaŋ. Rɛy wec kä Jɔŋley kɛn Upper Nile State. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi raan bɛ ruac mi gɔaa bɛ jaa laarɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ dee Nuɛɛri cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Ɛn thilɛ full information mi dee lat, duŋni ɣöö bɛ lar yɛ mi dan ca lat. Nɛmɛ ci lat nɛy ti kɔn ti la Ali Dawood ɛn ruac ɛmɛ. Thil ruac mi ci kɛn lat, duŋni ɣöö ruac ca jɛ lat kɛ jɛ, jɛn ɛmɔ bä kuën yɛ mɔ. Ruac ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ kɛn i̱ diaal ɛn kɔn tin ci ruac. Ɛ kɛn i̱ nɛnɛ, ɛn ɣöö ŋuɛ̈ni tin te rɛy wec kä Nasir kɛn Ulaŋ. Cikɛ rom kɛ dëcni SSPDF kɛn Agwelek Force, kɛ dëc Abucɔk. Dëc Abucɔk kɛn dëc Agwelek kɛ dëcni Nyiŋ Tɛɛt. Ŋäc kɔn diaalä. Dëcni ti kɛ militia ni kɛn la kɛ tekɛ piny Oluny, Johnson Oluny. Ɛnɔ cikɛ dëcni dɔ̱ŋ dee consider ɔ kɛn kɛ dëcni. SSPDF kɛn kulɛ jal kɛɛl ɔ kɛ kɛn Agwelek. Agwelek kɛ militia ni kɛn ce̱tkɛ White Army la jiɛc ɛn bo̱r. Jäl kɛn kɛɛl kɛ jäl kɛn kɛ baburi, you know. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ca lat cikɛ nyieny kɛ jiɛc ɛn bo̱r. Nɔmɔ jɛn dan ɛn min ca liŋ ni kɛ nhiam. Jɔwdɛ diɛn ɛmɛ mi ci bi tuɔɔkä. Ɛn ɣöö dëcni akɛ kɛn kɔn wä rɛydɛ kɛn dëcni jäl kɛn kɛ baburi thuɔ̱kdɛ. Jäl kɛn kɛ baburi kɛ rɛy yiër. Kä jäl kɛn kɛ rɛy nhialɛ da̱ŋ rɛw diɛw jɛ cia kɛn ɛn kɛn cikɛ bo̱k kɛ la thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö ca lat ɣöö ci naath a cikɛ kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ran ca lat kɛ jɛ. Kɛn jiɛc ni bo̱r thilɛ information mi ci kɛn ɛn lat kɛ kui̱ nɔmɔ kä. Ŋäc kɔn ɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö mi ci SSPDF kɛ jɛn Agwelek Force jäl kɛɛl kɛ kɛ mi cikɛ ben dee kɛn ŋɔak yik lat ɛ puc ti bɛc bɛc. Kɛ ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛn cikɛ run ɛ diaal kɛ ŋäc kɛn ɛ ko̱r ti thi̱n. Ɛ math. Dec mi ci na kɔn nɛ kɛ 2013. Ɛŋu mi di yɛn expect kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ? Ɛ jɛn ɣöö dee kɛ na dee kɛn kɛ näk thilɛ mi la jadid kä kɛ mi dee lar. Ɛnɔ bekɛ kɛ nhial bekɛ kɛ piny ba ɛn mi ni ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ näk. Ɛn mi ci Nuäär ci kulɛ buɔ̱m. Cikɛ mɛ cikɛ romɛ kɛ jiɛc ɛn bo̱r. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö kɛn cikɛ duel ti ŋuan ci kɛn kɛ cua̱th. Kɛn nɛy ti kɔn ti la SSPDF kɛ lɛr dan ca lat ɛ kumɛ min kumɛ Kiir Mayardit ci cɛ bɛ kɛ jiɛc ɛn bo̱r. Jiɛc ɛn bo̱r thilɛ information mi ci kɛn release, thilɛ ruac mi ci kɛn lat. So go̱rɛ jɛn ɣöö bi raan bɛ jɛ liŋ. Ca lat ɣöö kɛn cikɛ tiec ti ŋuan ci kɛn kɛ cua̱th ɛlɔ̱ŋ kä media ni kɔn ci lat. Ɛnɔ lo jiɛc ɛn bo̱r ɛ wa ca jɛ buk kɛ dee ti di̱t. Duŋni thilɛ riɛk mi cɛ tuɔɔk latdɛ kɛn i̱ tin kɔn ti ti kä media. Kɛ thuɔ̱k jäl kɛn kɛ dee ti di̱t thilɛ mi ŋa̱k kɛn mɔ tëë thi̱n ti dee di̱t thi̱n. Ɛnɔ buk kɛn na, yes, dee kɛn na buk. Buk kɛn na pa̱ny ɛ ŋa̱c jɛn ɛmɔ ɣöö dee kɛn na buk kɛ dee ti di̱t dee kɛn buk kɛ riey nhial ci mi cikɛ buk ɛ jɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn cikɛ buk kä jɛn kɛ buk kɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. You know, kɛ go̱o̱r kɛn ɣöö wä kɛn kä Nasir ɛ jɛ la aim diɛn thilɛ kɛ aim dɔ̱diɛn kɛ ɣöö bikɛ Nuäär bikɛn kɛ kul ben terrorize. You know, nɛy tëë kɔn jɛ cin weri kɛn kɛ näk kɛ ruɔ̱n 2023 rɛy wec kä South Sudan. Ci mi dee lɔc naath dee a tɛth kɛ jɛ. Nɛy tëë ci na genocide cikɛ Nuäär näk kɛ näk mi di̱i̱t kɛn SSPDF ɛmɛ. You know, ruacɛ kun a lɛ gua̱c thi̱n kɛ jɛ jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ min go̱rɛ ni ɣöö dee kulɛ correct. You know, dɔ̱ŋ dee liŋ kɛ liɛŋ dɔ̱diɛn yɔ, you know, according to information dan ca ni go̱rɛ jɛn ɔ bɛ jɛ nyuak nɔ, but with mi bɛ jɛ defend kɛ jɛ mɛth. Ca lat ɣöö Nuääri Nyirɔl ɛ kumɛ SSPDF i̱ ca kɛ lor ɛ dee i̱ cikɛ dee i̱ ci kɛn kɛ lor. Nyirɔl youth i̱ cikɛ dee i̱ ci kɛn kɛ lor dee ni SSPDF ɛ ci lɔc dee ni cɛ tɛth. Nɛmɛni wa lat ɛ General Lurey Kɔŋ mi la lɛr la ka lat. Nɛmɛ kuth ni jɛn kuɔth kɛn i̱ gaat Nuääri ŋuɛ̈ni Nuääri. So cɛ bi go̱r ni wä bɛ wä rɛy cärkädun. Thilɛ Nuäär ti ci rɔ tiɛn da̱a̱k. You know, cia kɛn ɛn kɛn gaat Nuäär ɛ kɔn tëë wä Nuäär gaŋ ti lɔw Nuäär tëë thi̱n. Ti jiɛc Bor kä lɔw Nuäär tëë thi̱n. Ti jiɛc Eastern Jikäny ti kɛ thi̱n. So thilɛ mi go̱o̱r dɛɛk ni gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ ni ɛ duɔ̱ɔ̱p mi jakä ni lɔc Nuäär kɛ ɣöö bɛ jiääk kiɛ bi rɔɔdɛ da̱a̱k. Ciɛ tämɛ ɛ mi ruac na kɔn lany ɛn ɣöö i̱ ci lɔw Nuäär i̱ ci kɛn mi jiääk ci kɛn ɛ lat ɛ i̱ ci nɛmɛ tënɛ. La mi thilɛ ruac mi gɔaa mi ci raan ɛ liŋ la ja go̱rɛ ji̱n bi source mi gɔaa bi jɛ kɔn thiec. Yuatɛ gua̱th raan ti jiɛc in Bor tëë thi̱n kiɛ yuatɛ gua̱n thi kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bia lɛr mi ji̱ di̱t bia kulɛ liŋ. Cia ci na bi rual baŋ. Okay. Ɛ yɛ ca dɛk Nuääri ɛ yɛ ca dɛk. Kä to be honest la ɛn puɔ̱nydä. Cɛn ɛ ŋɛth ɛn ɣöö dee lɔw Nuäär dee kɛ kac jɔk. For a very long time cikɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ Nuääri. Kɛn gaŋ Nuääri mɔ lɔ̱ŋ. Ci rɛ mɛn gaŋ ji̱ Nasir kɛnɛ Ulaŋ gaŋ kɛ Nuääri. I don't think ɛn ɣöö dee kɛn mi ce̱tkɛ mɔ dee kɛn lat. So nɛmɛ ɛ baseless ci thuɔ̱k. You know. Ca lat ɣöö kɛn i̱ ci kɛn dee ni ci kɛn kɛ jakä wä kɛ rɛy yiëër kɛ baburɛ. I̱ ci kɛn dee ni ci kɛn kɛ lor. Nɔmɔni ɛ ruacɛ danɛ bee kä kumɛ Kiir Mayardit la SSPDF. Ŋa̱cɛ jɛ gua̱n tɛɛr cɛ thuɔ̱k cɛ jɛ la go̱n duɔ̱ɔ̱p yɛ da̱a̱k kä jɛ. So get that to your head. You know, wa cikɛ wä kɛ rɛy yiëër ɛ wä kɛn kä Nasir kɛ baburi kiɛ kɛ boni. Ɛ math ɛ wä dee kɛ wä. Duundɛ ɣöö thil information mi ca nööŋ ɛ jiec ɛn Bor. Mi ba ku lat ni ɣöö nɛmɛ i̱ ɛ thuɔ̱k. Ci thuɔ̱k kɛ ɣöö thil ruac mi ca lat. Ɛ ruac ɛmɛ ŋotdɛ kanɛ ni kɔn lar ni ɣöö ɛ thuɔ̱k. Ɛ ruac mi ca lat ɛ ram ɛ la lɛri dee ni ɛ lat kɛ kui̱ Kiir Mayardit ni Lurey Kɔŋ. So mi ci liŋ ŋäc yɛn ɛ guan ɣöö ala this helicopter cɛ bo̱ŋ ni kä ti ŋuan, okay? Cɛ bo̱ŋ ni kä ti ŋuan. Kä bo̱ŋ ni ŋuan, bo̱ŋ ni Nuääri kä dɔ̱ma. Ci duɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ dee lɔc nɛn kɔn di la Nuäär dee tɛth kɛ jɛ cɛ dee min tuɔɔk. Ɛ kä ruac ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ruac in ca lat. Ala SSPDF kɛnɛ jiec ɛn Bor cikɛ rom. Cɛ rom pa̱ny ala ko̱r. Ci ko̱r mɔ cɛ rom. Kui̱c danɛ cɛ kulo thi̱n. Jɛn ŋuɔ̱t ɔn ka̱n ŋa̱c. Kɛ ɣöö thil information mi ca ni nööŋ. Ŋäc kɔnɛ ala kumɛ South Sudan media ni kɛn diaal kɔn tin la ruac. Ci kɛn nyiŋ Nasir, ci kɛn ka läth kä nyiŋkiɛn. Ci kɛn mi tuɔɔk kä wi̱i̱ni nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛn kä mal a läth. Ni näk la na na̱k kɛ jɛ mi Murle ci kɛn ka läth kä online kä nyiŋkiɛn. So media ni kiɛn ŋa̱thä jɛ gɔaa. Jɛn mi jiök yɛn ɣöö, whatever information mi cia jek mi ca gɔ̱r kumɛ riwdiɛn, ku kɛn ya̱r nɛy ti kɔn ti la nuäärɛ. So remember that. Mi tëëkɛ report i̱ ba thöp kumɛ South Sudan kä media ni kiɛn, bi kɛn gɛ wä thöp after 1 to 2 days. Kɔr ca̱ŋ kɛl, kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw, nyɛn duɔ̱p ran lɛ kɛn information kulɛ wi̱i̱ a thöp. So to be fair kiɛ transparent, you know, kä Nuer Online TV channel, lan a go̱r ni bä tha̱a̱ duɔ̱r bä jɛ kɔn jek bä jɛ kulɛ no̱ŋ yɛ. Wa information mi ci gɔaa cɛ gɔaa go̱rɛ jɛ ni wä bi raan bɛ biɛt mi ci ŋa̱c jɛ information ɛmɔ mi jek. Ɛ nyɔk mi ŋi̱i̱c jɛ ni wä kɛn tharɛ kɛn yɛ kɔn ŋa̱c. Bi raan biɛt. So information no̱ŋ ɛ yɛ mɛ. Ɣöö thil information mi ca no̱ŋ ɛ jiecɛn ɛn bo̱r. Gua̱th dan ɛ tuɔɔk riɛk thi̱n. Thil information. Information mi cɛ ben yɛn diaal bia jɛ ŋa̱c. Bia bi̱i̱wni bia kɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö kɛ ŋuni ca no̱o̱ŋɔni. Ci ri mi ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛ la Juba at this time. You know, kam Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar cɛ wee gɔaa. Ɛn ko̱r ku yɛn ɛ nɛn gua̱th mi kä Nasir ɛn tämɛ. Kiir Mayardit cɛ go̱r ruac ɛ thɔŋ mi kɛnɛ Doctor Riek Machar. Kɛ ɣöö mi cikɛ kulɛ ruac, dee kulɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ dee jiec ɛmɛ, la jiec SSPDF ka Agwelek force ɛmɛ, ka Bicok militia ni ti tini. Dee gua̱th dee kulɛ wä thi̱n dee kulɛ lat. Kɛ ɣöö ɛn malɛ ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2018, ɛ mal nɛni diaal. Ti Nasir thi̱n, ti Ulaŋ thi̱n, ti Eastern Jikäny kɛɛliw tëë thi̱n, kiɛ wi̱c South Sudan kɛɛliw tëë thi̱n, thil ni ca ba̱ny jɔ̱ɔ̱r. Ɛ ca dee wee kɛ ɣöö i̱ ci ko̱r i̱ mi kɛn Nuääri kɛn mɛn tuɔɔk kɛn liŋɔn mɛn lat kɛ Kiir Mayardit, i̱ ɣöö kɛn, i̱ cuŋ kɛn kɛɛl kɛ SPLM-IO. Ciɛ jɛn. But ni tin di̱t ni kɛn SPLM-IO kɛnɛ jɛn Kiir Mayardit. Mi ci kulɛ rum ba mɛn nanɛ ca kulɛ lat ɛ kɛn. Mi dee jɛ mi dee jɛ deploy kɛ jɛ mɔ kä Nasir, dee kɛn kulɛ lat. Mi gɔaa ɛn ɣöö derɛ wä, kiɛ mi cɛ gɔaa. Dee na kulɛ te kä ɣöö dee nɛy ti kɔn la ɣa̱l dee kɛ kulɛ convince kiɛ dee cärkiɛn dee kulɛ jakä mi gɔaa dee kulɛ ease. Dee ni ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ jɛ go̱r kɛ guic ɛn ɣöö ɛn SSPDF tëë kɛ buɔ̱m mi di̱i̱t. Kä jɛn ɔ, ci jiɛc ɛn bo̱r ciɛ nhɔk ɛn ɣöö dee meckiɛn dee kɛ kɛp. Cäŋ mi lat kɛn ɛn ɣöö to, ɛ i̱ wa gɛr i̱ dee jɛn da̱a̱n te rɛy wec kä Nasir nɔmɔ ci thar kɛɛliw. Nɛmɛ thar kä ɣöö bɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ ba jiɛc ɛn bo̱r. Ba jɛ moc kɛ riɛk kɛ jɛ. Ko ruac ci kɛn lat actually real truth. Real truth, right? Ɛ kɛn ni Nasir kɛɛliw tëë piny SPLM-IO. That's it. Nasir kɛɛliw tëë piny SPLM-IO. Kɛ kui̱c mɔ ba Nasir ba jɛ yi̱k dismantle. Jɛn ruac raan tekɛ thi̱n. Ɛ kɛn ni 99% tëë piny SPLM-IO. Nɛmɛ jɛn dan lɛt kɛnɛ kä Western Bahr el Ghazal, jɛn lɛt kɛnɛ kä Western Equatoria State, näk kɛn na. Kɛ ciöt kä nɛy tɔ̱ i̱ ku kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar. Doctor Riek Machar ɛ buɔ̱n mi ce̱tkɛ SSPDF. But ti̱ti̱ kɛ ɣa̱l ti cuŋ kä rɔ̱diɛn. If they want to attack SPLM-IO, fine. They can attack, but ci kɛn dee go̱r i̱ bikɛ mɛc bi kɛn ɛ kɛp. Of course, mi ba na bi näk ɛ ti yɛn thi̱n di yɛn rɔ̱dun gaŋ la ti thi̱n nɔmɔ. Ca na cakɛ rɛy näk lɔr baŋ, cikɛ SSPDF. Mi kɛ nɛy tin kɔn in ku malɛ däk ci mi däk kɛn malɛ, cikɛ mi lo̱k Kiir Mayardit lo̱k ɛ mat ɛnɛ. Guma kuec lueth lar i̱ jɛn ɣöö, ɛ Riek Machar warɛgak cɛ gɔ̱r cɛ ro̱ŋ, ci jɛn gɔ̱a̱r la gɔ̱a̱r kɛ warɛgak. Ci jɛn gɔ̱a̱r la gɔ̱a̱r kɛ warɛgak. Kä jɛn wä na kɛ mi li̱w na. Whatever way ca gɔ̱r kɛ jɛ, they can accept. So ci kɛn dee reject. Ca gɔ̱r, as long as ku indicate ni ɣöö dee ceasefire dee ilɛl, dee dee ni ti tit cɔal SSPDF ka Agwelek force, dee kɛ loc guäthnikiɛn, dee kɛ loc jɔk. So dee unified force dee jɛ deploy kä Nasir. But ci kɛn ɛ go̱r kɛ ŋi̱i̱c kɛn ɣöö it is their fault. Go̱r kɛn ɣöö bi kɛn SSPDF kɛn ɛ use. Bi gaat nɛɛni ti gööl bikɛ ɣöö li̱w. Kɛ ɣöö kɛn thil mi näk kɛ kakä Juba, by the way, nothing can harm them, nothing serious. Tin kɛn guäth kɔc kɔc rɛy hotel i̱ ti kɛ sini, ti kɔc kɔc wal guɔ̱m li̱w na, ti kɛ dry place. Rɔm raan i̱ mac. Ci raan ci kun nuɛt kɛ nuɛt in di̱i̱t. Your bus is there, enjoy. Ji̱n in gua̱a̱th ɛmɛ li̱w gua̱a̱th ɛmɛ. Dhiecni li̱w kɛ lɔrä ba. So tëë nɛy ti kɔn tin la jiɛc ɛn bo̱r kɛ cuɔ̱ŋ gɔw dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ. By any means, ca raan dee bi näk dhɔrä cɛ dee min tuɔɔk. So nɛmɛ jɛn da̱a̱n a go̱r ɛn ɣöö dee share yɛ kɛɛl. Mi tëëk information mi ci ben, bä jɛ nyuak a yɛ kɛɛl. So yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ti la li̱eŋ dɔ̱ŋ mi tëë mi ci lɔcdu guec thi̱n nɛmɛ. Okay. Nööŋni information ɛnan ca lat. Kä guiɛ jɛn ɣöö ni ciaŋ la go̱rɛ jɛn ɣöö bi naath bi kɛn ɛ fair. Mi tëë mi cɔɔd lat. Kumɛ Kiir Mayardit tëëkɛ duer, 100% tëëkɛ duer. Kɛ ɛ kumɛ. Ɛ kumɛ mi dee man nɛy diaal. Cɛ dee lɛt kɛ one sided. So cäŋ ni mɛn bɛl kɛ nɛy ti kɔn la Nuääri, politician, bit kɛ lɔrä baŋ. Kä run still kɛ Nuääri bikɛ lɔ kuany kɛ kua̱r. So nɛmɛ jɛn da̱a̱n la wi̱cdɛ wi̱i̱ a gɛy in the end of the day, mi ci rik ti cikɛ thuɔ̱k kä cɛ tekɛ gaat Nuääri ti ci li̱w. Kɔn kumɛ mi ci diɛɛr kɛ nɛ kɛ li̱w naan ciaŋ, that one, ɛnɔ, ci dee a kumɛ nɔmɔ. Kumɛ gua̱n kumɛ diɛɛr kɛ nɛ kɛ nɛy ti kɔn tin kuɔl ruac. Jɛn lɛ da̱a̱n a go̱rɛ ɛn ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl. Ɛn ban nyɔk jek mi dɔ̱diɛn ben nöŋ another information mi tëëkɛ lɛr mi ci ben. So, but do not misquote me. Kɛ tin kɔn cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ. Cuɔ̱ŋɛ kɛɛl kɛ Nuääri, canɛ go̱o̱r tëë mi dee Nuääri dee kɛ harm. Another thing, gɔaa bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛɛku. Ca na dee näk baŋ la kɛ gaat, ɛnɔ kɛ nɛy ti ci diɛɛr. Ɛn bia te mal, bye bye.